Эфиры сонуннар салгыллар студия Любовь Васильева Левинютю Кейхенен. Дойду президентин талар быбар арылхайдык онна хагастык барда. Бутухунан бүгін жок ускайга болбут, быбардыр хамыгыялар бересе дәтелерін семинар муньяқтыргар өссө бирде белететлер. Манна кулун тутару онақсыз күнігер ытылыбыт Россия президентин быбарын түмігөн етенне, аны күхін балаған игар болар быбар тухнан жүлдестелер. Республикатағы быбар кейін хамыгыятын бересе дәтелі Алексей Ефимов быйылғы президент быбарыгар Джон Сергей хаңытағырда көхтөөктік турунан туран кытыннаден эхтиннерде. Бега дойду президентин талар быбар бит олус көхтөөктүк олус интригини дигаста окурду беги намулу хун жана сергете быбарга кыттыбыт хеттон хетте хылай бирхентен такса кахангытагар дагына нам силотун улуспут кийнигер нам силоту гарими улухан бирген алтоондан такса бирген жан кытынна кырын хелектерге арбын искра салбан түбе курдук хелектериме көхтөөктүк кытыннылар. Быйыл балаганы Игорь Иль Тюмен государственный муньяк 6 сыңырылақ саңа состава талылыға. Бернегал Россия политической партия народ депутатын талыға барлағын коластағыны терер. Онын кандидаттар орталаруттан джин чақчы народ өйбілін ылар жөні бұғары ықтыра. Барлағын бұйбар мұс ұстаруын бәхес күнігер ұтылар, манна партия челеттерері бол баққа, кем бағала қолынан көрір құйықтақ. Регионнағы терер комитет 35 бұйбардыр участаққа 210 кыттачыны бігергетті. Республикаға 2-ші онағы сүрбек кесылларға бұлтағын сайдытын бұланын бұрайығын бүгін жүкускайға жүлестілер. Россия тұхымығар саңа сақуаннар үліға келбіттеріне, нетенне дойдуға бұлт қайысты батын стратегиятан ғолы бұтынан сақасырын тұхымығар тұстақ сала қайдақ салғы сайдықтағын тұхынан кепсеті барды. Төгірік остол күттілі ақтара саналарын тұрорыстылар бар қалғаны бұхарарға әті келдерділер. Оны сүрі үріндірге олабыра системелі әхім бар бұлықтақ. Кейінен сүрбеді оқ бұдбайы, олабыра түхе бұлт, біргенгі кәмге бары оғой, түхені бейге айлыға құрамды тоғылық бұтыйден, олым үйретіттен ағылынықта. Оның тұханан тұбы білген сұғырылды бұд, бұл қағайсты олар бәр, олабыра хер оғат сұғырылын тұрдады. Ол қағайсты олар әрқайда бойлақтық тәрәхін әқті күрелетектақ біттен. Сахасыргер бул туанна сыннялан ден. Бул чут күнігер тухайлыбы түгес болбут быстапка жарбанка бүгін жокускай гөлетін сағалата. Манна бултка балыкка сыннялаңа сыгыннақ өгіс интерегіне терелі малы салы таңағы техникане болан көрі оқа сөп. Оны сәрге таксидермистер үлелері мастардар оңғықтара жон болғым тұтынтардар. Быстапка етінен анал конкурс ұтылар. Онан сарсын бултка сыгыннақ мал сал оны таксидерми экспонаттара дейін қайсқанан бастыңнары таға бұғары ықтыра. Тәрегін мұсустар бастықы субутатығар бәлетіне республикада. Бұл чөт күнін итінен барар. Мен тұқ оғардақ біттен жарықтынам. Рутантон ағам мен оғардал өреті. Оны көрім мен кенені түктен мен бәм үже антан бұл такси жермейін тірейіне жарыққа бітте мен антан жарықтынам. Оғардақ біттен жарықтынам. Анта бұл профессионалмен дене тәқі бұл ұстапқаларға еңкіттен практически екі тігін чығалардан ағалан үже бұл чешелері ұстапқаларға жөнді тарамын бу сан серкетин аттыкка төрө калабы постоянно примерно тыгынча кереңге курдук огоң орбит айып пенден хоттанын тахарды кулы бир сылыстата мен примерно ята тох примерно төрдөнчө бенче курдук чүйсөлүн оңорун тахарды. Билилугун бапагайын хелегер аан бастакатын улустагы булчут күрага ытылынна. Бир дилен командадан басты ирхин күрякка 9 нехелектен булчуттар агыс көрүңүнөн аттагы быхардылар. Александра Хабычарова салгыр. Быйыл илбеңелер Ленин орденына булчут кен туттар бир дойдулаактара Игорь Николаев төрөбүтө сүй сүрбө 5 сылын белетийлер. Он уха уруккы сылдарга булчут күрөгөн нехилектерин ийгерере ыытар буоллактарына быйыл үбүлөйдак датаны көрсө аан бастан улустагы күрөгө итерейдилер. Беги хэбит Игорь Николаев Ленин орденына уу булчут атынан күрөк тегени кылайын орор тибит. Букка эр жону оолору ийтерге, үйрөтерге онна эр жону өрөтөтөргө бул терехин булган султулак булу демидин урубут. Саха эрки хете бүгө сагаттан бултаан алтаан айылгалын алтыхан келле. Онун 9 нехилектен карага характаак сурсуннаак болчуттар сүймерденен келен сатабылларын агыс түймөк устата көрдүрдүлөр. Кеше!
тогуз командаттан үхіз бачотта месіні ұлда бөтінгі хелеген ұлықтатырын командатта икіс местіні бір қырандан чөр бойан ұлда бұл бағайын хелегеттен ұлды ұлырлы күшайын хелеге оттан бұжа бұйылды күріктейгі күстәтік тіреміттер оныттан бардығар күттістілер үрдікті хамна ақтық бұл күріктейгі онына бастатылар үрегедетілер, үрділер, көттілер баппағайыны хелеген ұлықта ақтыра. Дөхеда тымныты лақ күн жылтурдар күрек бәркі аста оту чая ити мин. Ити күрдік сылас келдерінен мұстыбұд жан қаллан күбулғаттарын ақсы баққа терехінтен астынна себехе салғынға доғы ясын янна. Онтын тәриетчілер болчуд ұлыстағы күрегін сылата үлбенеғы ұқтарға бұланна атылар. Александра Хабитшарова, Никенти Колесов, Саха телевидениеде. Бүлі. Атын сонунларга Нюрбал уғын олықтоқтыры күнде дәтәғі Влада Тұхыпыка оңырын тағарар олықтоқ продукциятын қамағаты қатылы халлар. Үрің ағынан дәлетчі қатшер бір тұтақ кеперетіп үлетін тұғынан беге ұстағы ұстар бөлік бөт сырдатар. Влада кооперативі кетінші 15 сылтан сағылан, оңырын тағарар продукциятын көрінгін әбей қаңаттан суарат, йогурт, бифилюкс, чокон оңырын тағарар. Олықтоқ нәйленен өрің ғанан толыр қатшен олырыр бір тұтақ кеперетіп болары. Қатын ұлыстарттан кәнелі алылар, сұлтарды кәнелі алылар, меделі айып кеті. Атын ұнда че мейлі жекетті кәнелі алылар, продукция бұтын бұл етін қасыды кәнелі алылар. Бәбет нәйленен өкін бәртін қатшен олыры бұд, надыйділер даны ұйт олыры бұд, заяқы берділер даны атыға ұйт олыры. Күнне тортотынан балтыра тонна үйт соғы топқаланар, переработканы ағын ара сүйт продукциет оңғылылар. Күн ақсын анал оборудованиенан үйт кислотынан сұйтын кәтен көрілілер. Білігіні нақ төрәхін әлбән мантанын тақ үйт тұттар ағына үксен барыя. Күн айк үйбі бескі кәтек үйт тұттарар, екі тірілді бар. Ау күнде әділер, онына си бітті үлі. Күнін анализтарын ұлабыт, оңғырабыт. Кислотнаһын, жирын, ин баттын оңорабут. Онна күнгетті білейін балтырат, онны құрдық чүгіхаты үйппіт. Белен болбұт продукцияны анал хиттерге күтаттан атыға тахарығын ене бір күн плюс 5 градус температурала қалдинлік көтір ораллар. Бұл продукция өтіна орды бүйін плюс 5 градуска ирер, қойор, қасын үрж белем тұрыр. Оны қасын кәленлер. Тенен ағынан марамбар ұстақтырын, мағын кеттірілі. Влада кеоператив оңырыр продукциятын кенеттен сыр оңыру тұғырыл сыр боланнақ. Анал ғранғы керсенлер оборудование кәдерін көтелілер. Лина Сафронова, Эдуард Васильев, Саха телевидение тән Нюрба. Санынлары салғыбын бастың инженер масына білігі тұтуған. Федерация себетіншілейіне Вячеслав Штуров білігер үхіз ұғу кілінге я инженер күріқтегі сағыланна. Тұрғыту үз түхімеғанын ұтылылар онына сәтініне 30 күнігер түміктен еға. Конкурсқа некетін бұйдене бағылығын бағалақтар, әдер онына мастер инженердер күтталылар. Осколы өріне әчілергер ақсыстан 10 класс оғылары, орта онына үрдік өрек ұстудионлары, етеніне 35-тергер дерес астақ инженердер қабылылар. Үгес бұғытынан қайлаққа масына тұттарық. Солыр астачы скульптурата Коракка табығастақ әйгене лоқтауғыңы Россия бастың үлелерін кеккетігер кейді. Коракка табығастақ әйгене лоқтауғын бұры екі кетігінші 10 сәтте сыллағы үлетін түмігінен федеральный реестрға сүйістен тақсы бұры екі кербітен. 1 метр сәтті 10 сантиметр үрдікті ақбар 10 саттан оңғылы бұт скульптура Джакускайға бұлырын күйін центральный кейіне театрының негер тұрбута. Солыр астачы оңғыта ұратты, икет түттен кейі кәнетінен тұрар күрдік сирея соқ. Олықтоқтыры олық жаға қайысты батын үлігеттерін сыраларын сыын алырған, чәнчес боларға ұңырар. Бұл скульптураны сәрге бастың тұту кәккетігер кейін қорат Ленина ұлысатын сәттес нөмірді қонна автодорожная түрдіңіз нөмірді ақ жейлерін тәлгелері кейділер. Бұл қорапытыр дегенен нағал бәк арас памятник бар, арас скульптурны композициялар балылар. Олгынан баран вообще мировой тенденция ген живой хоғыз болықта городской скульптура, образной. Бігене бола ана білі, мы привыкли так академическая оңырғы, там портретное сходство енген. Онтын бұманнық памятниктар именно образта, художественный памятниктар білігін ханға қайысқа болар. Олгын бола ана жүкускай кораты именно оңнықтен атметкала тақтырады. Саха сіргер бүттің уапсай диктанған аммы тұручықалары тексерділер. Үгес бұл бұт тұрғытық мұсыстар 14 күнігер болуға. Акцияға андой дүрдінен бір тұғынша негелен әлі ақпуын күттар. Диктаны сұруюға үз тұғынша түгіл көлеліға. Джекускайға тәрәйін спонсорыттан Берлинға канцелярскай компанияттан тұғыншанан ұручқаны қарандағы тексерділер. Тұрғытық кәнеттен күттачылар ұручқаны қарандағы бейлергер бәлі ғына қалдырықтырын сөп.
Карачас солунан сүйрү кытыл ақтарын жокускай гамарат болосатыгар көрістілер. Бұйыл аммағы гражданскай серий жоруе Никенти Макаров Карачас төрепті сүз бүйгін үбілуйді ақсылынан арас тарайын ұтылылар. Түйт күн анарат түгер аммар ойуынын сәтті лоқтағы ұлыс историетігер анмаңнайгыдын амматтан жокускай гадері сүйрен келлі. Сулғатшы түйт үрене чете, онна үс учудала сулғатшыттан сағалан Карачас сылжыбыт сердерін тарыян 210 километрі сүрділер. Кенлері массынар ұллата, онна бүгін кыттатчылар сүйрінің жокуска корат марат болосадығар түміктәділер, манна кенлері бирдойду лақтыра ұруйду көрістілер, гражданскай сәрей жаруя Карачағы ақта саны себекке жөрбәтін ұрдулар. Тон бигине халламы деме тургутан көрдө окурду жүдө охан тыллар буркалар түһеннер собутун дабы түһеннер ноттон кекке бир рахаттар көсүп бүт уна же бу алта чыгыла хасырда токтуттан стартам бу манда 12 асаган эрлоун испеден келем бу токтутун кепке оло биреме битер оло жис болом келбит. Бүгін андай дүрдінен астыл тейнген күні. Бүг күні 2015 сыллақтан мусустар 6 күнігер бәлетейлер. Пин-пон конюны сөбілер жон, андай дүбары мұннуқтары ғарбалылар, андай дүдағы астыл тейнген федерациядан егінен сүз сүрбәғыз дойду ағылар. Бұ бәле датаға бігеге республика өте мекітті ғар, бүгін күйі бүйоған сыла спор дұбары ғығар, сақа сірін кубаға сағаланна. Ағыз бәлі қой сүрбе төт қаманды күттар. 12 бастың көрдірілі ақ сайын аммағы ғыдылар сәттес республика нұроттарын 10 ұтығар путевка тұтуға. Күсте қамандаларынан жоқ ұсқай ұсалдан шұрапчы қаңалас болалар көріқті ғиген соғытық спорт мастара Василий Румянцев күттар. Күсте ойнаушылар бар республикасқа рейтингі ойнулары ұшыттынар. Енегінен бейхе бұл рейтингінен бейхе рейтинг команды ден тағарауыд. Онан қолуыры әрджанғы ұсалдан команды тағамыл ұқан рейтингіне. Ол көнтен шұрапчы қаңалас күсте қамандалар балылар. Онтан бұл жақталарға бастықынан жалылар жүкізге көрет командаты. Самай ұлқан рейтингіне. Бары өпсай ойнылар, онына местелері бөхарылдар. Антон ол местелерінен ұшқолары сұмаланан барын кәрнеке, главны сөйдеске коллегия, ойны коллегия табиет оның өпсай үтек тағарыр. Путевка сүйбі көретші берейін олғар берді. Сақа көрдірі рейтінерер кампания сандал сағыз акциятың кайыл ақтарын көрдірін салғыбыд. Чекуске көрді лоқтауға Екатерина Осипова сөз түгінші солковайдағы туристическай путевканы сүйен тұрар. Кайыл ақ көретші бет сыналағы бәләген оғытуғар бербетін тұғынан әйтінерді. Бігеті НБК жетіптен бейім. Сауытты сүйем ден хатчаханна батам. Білеппін ол саскі бұрағаниктарынан ол бір білбітім, кені болланы білеген аянның барыр, толқ күйді күйдер. Санымы дәтіннік.